Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукъаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыста. Пожарниккӕй адӕмӕй иууылдӕр хуыссын кодтой, кӕмӕн йӕ бон цы уыд, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, зынгсирвӕзты ныхмӕ тохгӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, зын у. Егъау зынгсирвӕзт ӕрцыд Фарныхъӕуы басыгъд хъӕу культурӕйы хӕдзар арт нӕ бахӕццӕ ӕрмӕст административон агъуыстытӕм, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Зын уавӕрты чи бахауд, уыдоны фарсмӕ балӕууын у ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд центр. Ам сылгоймӕгтӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы ӕппӕт уавӕртӕ юридикон ӕмӕ психологон ӕххуыс. Сон уыди, мӕнӕн зын нӕ уыди, зын ныхӕстӕ дзы ницы федтон. Ӕмӕ алчидӕр куы афӕлварид йӕхи, уӕд бӕргӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдаид. Ирон адӕм архайдтой глобалон диктант. Арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаджы бон бӕрӕг кӕныны мадзӕлтты фӕлгӕты. Сӕ зонындзинӕдтӕ дзы сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны цӕрджытимӕ иумӕ Хуссар Ир, Лабӕ, Озрек, стӕй Турчы цӕрӕг ирон адӕм. Национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты фӕлгӕты арӕзтад ӕмӕ цалцӕг, ахуырад, культурӕ, спорт, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады фарстатӕ, фӕндӕгты рацарӕзт. Ацы хъуыддӕгтыл ныхас цыд премьер Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Инфраструктурӕйы ног объекттыл дзургӕйӕ хицауады сӕрдар уӕлдай ӕргом аздӕхта куыстыты ӕмгъуыдмӕ. Районты та бабар кодта уӕлӕмхасӕн быроны контейнертӕ сӕвӕрын. Профилон бӕрнады разамонӕг Таматы Майран куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз хъуамӕ саразой 130 фӕзуаты 500 ног контейнерӕн. Ныхас цыд Ногиры хидыл дӕр. Йӕ рацарӕзтмӕ йын регионы цӕрджытӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан та радзырдта коляскӕтӕй пайдагӕнӕг инвалидтӕн сӕрмагонд палатӕты тыххӕй. Иубынатон агъуыстыты ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ дӕр уыдзӕн. Который мы обсудили в самом начале. Фарӕстӕм майы ӕхсӕв Фарныхъӕу культурӕйы хӕдзары ӕрцыд тыхджын зынгсирвӕзт. Уый фӕстӕ ма бӕстыхайӕ баззад ӕрмӕст сыгъд кӕлӕддзӕгтӕ. Уӕлдай тынгдӕр хъыгдард баййӕфта актон зал. Йӕ цар ныккалд, басыгъд сценӕ, бандӕттӕ, кусӕнгӕрзтӕ. Культурӕйы артдзӕст фондз азы размӕ скуыста бындурон рацарӕзты фӕстӕ ӕмӕ та ныр бӕстыхай ногӕй хъӕуы рацаразын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕвирхъау цауы бынатӕй фыццаг кадртӕ. Фарӕстӕм майы райсомы цыппар сахаты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ архайынц Фарныхъӕуы культурӕйы хӕдзары зынгсирвӕзт ахуыссын кӕныныл. Фӕлӕ арты ӕвзӕгтӕ ног тыхтимӕ абухтой. Цыбыр рӕстӕгмӕ актон зал сӕ ахӕсты бацис. Ныртӕккӕ актон зал ӕмӕ культурӕйы галуан мӕнӕ ахӕм уавӕры сты. Ацы бӕстыхай иннӕтӕй тынгдӕр баййӕфта хъыгдард. Зынгсирвӕзты рӕстӕг басыгъдысты цар, бандӕттӕ, арт суанг сценикон кусӕнгӕрзтыл дӕр нӕ бацауӕрста. Хорз уыд ӕмӕ уыцы афон культурӕйы галуаны адӕм нӕ уыд. Специалисттӕн бахъахъхъӕнын бантыст ӕрмӕст бӕстыхайы административон хай. Ӕнӕхъӕнӕй баззадысты культурӕйы хӕдзары костюмты уат ӕмӕ архив. Ныртӕккӕ иртасынц фыдбылызы аххосӕгтӕ. Уыцы изӕр Фарныхъӕуы сыстад тыхджын дымгӕ, их ӕмӕ тӕрккъӕвдаимӕ. Хъӕуыхицау Галуаты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ боныхъӕды аххосӕй хъыгдӕрд баййӕфтой электрон тыхы телтӕ. Проводка кӕмдӕр не скуыста ӕви замкнут скодта ӕмӕ сабыргай судзын райдыдта ӕмӕ ӕхсӕвы ӕртӕ сахаты ӕмӕ 45 минут куы уыди, уӕд афтӕ куыддӕр мӕм мӕнӕ ам скъолайы ахуыргӕнӕг кусы, скъолайы хӕдзар дзы ис, ахуыргӕнӕджы хӕдзармӕ мӕм Тайӕг Ӕгӕрцатӕй, зӕгъгӕ, уый ӕрбадзырдта, нӕ клуб судзы, зӕгъгӕ, ӕмӕ иу фондз, авд, 19 минутмӕ амыдтам бынаты, уже пожарниккӕй адӕмӕй иууылдӕр хуыссын кодтой, кӕмӕн йӕ бон цы уыд, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, зынгсирвӕзты ныхмӕ тохгӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, зын у. Басыгъди мӕнӕ нӕ зӕрды ис районы хицауад дӕр ам уыдысты, федтой йӕ. Знон амбӕлдыстӕм семӕ, мӕ зӕрды ис бындурон ремонт, капитальный ремонт кӕй хонынц, реконструкциимӕ ахӕм скӕнын. Культурӕйы галуанӕн хъӕздыг истори ис, бӕстыхай йӕхимӕ лвӕста бынӕттон цӕрджыты. 20 азӕй фылдӕр афтид уыд, фӕлӕ йӕ фондз азы размӕ байгом кодтой бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Ацы цауыл хъӕуы кӕстӕртӕ тынг цин кодтой. Алыхуызон къордты архайдтой 150 сывӕллоны. Суанг ма сӕм хӕстӕгдӕр хъӕуты фӕсивӕд дӕр цыдысты. Хъӕуӕн уыди, афтӕ зӕгъӕн, йӕ культурон галуан. Бирӕ азты нӕ куыста, дыууӕ мин нудӕсӕм азӕй ссӕдзӕм азмӕ ремонт кодтой, тынг дзӕбӕх сремонт кодтой. Мӕ фондз азы дӕргъы мидӕг ардӕм ӕнӕхъӕн хъӕуӕй цыдысты сывӕллонӕй стырӕй. Ӕмӕ дзы ахӕм кружоктӕ дӕр ма уыди, стыртӕн дӕр даже кафджытӕ. Стыр, стыр кӕй фӕнды мӕ кафын, уыдонӕн дӕр дзы ахӕм кружок куыд. Алцыдӕр дзӕбӕх куыста, клубы ницы йеддӕм уыди ӕрхӕссӕн исты уаипп йӕ исты коной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыстой, фӕндыр дӕр дзы куыста, кафджытӕ дӕр дзы уыд, долийыл цагътой, хатмӕ зӕгъын, стыртӕн дӕр дзы уыд кафджытӕ. Афтӕмӕй цыди цард, сывӕллӕттӕ дзы тынг бирӕ уыди, канд Фарны хъӕуӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хъӕуӕй дӕр ма нӕм сывӕллӕттӕ цыдысты. Ӕрдзон фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, уый нырма хъӕуы банымайын. Фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр бӕрӕг у, культурӕйы галуаны рацарӕзтӕн бахъӕудзӕн фӕндзай милуан соммӕ хӕстӕг. Ӕмӕ бӕстыхай рацараздзысты. Специалисттӕ кусын райдыдтой проектон-хыгъдон документтыл. Гӕнӕн ис, ӕмӕ объект ацы аз бахӕссой национ проекттӕй иумӕ. Кӕд ӕмӕ нӕ культурӕйы хӕдзары ахӕм ӕвирхъау цау ӕрцыди ӕмӕ нын басыгъди, уӕддӕр нӕ куыст иу бон дӕр не лӕууыди. Знон кафджыты къорд ӕмӕ долийыл чи цӕгъды, уыцы сывӕллӕттӕ райдыдтой кусын скъолайы. Дарддӕр дӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм, фӕлӕ абоны бон нӕ районы хицауад райдыдтой кусын, архайын, цӕмӕй национ проект «Бинонтӕ» бахауа нӕ галуан ӕмӕ цалцӕггӕнӕн мадзӕлттӕ куыд гӕнӕн и тагъддӕр райдайой, цӕмӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой культурӕйы хӕдзармӕ ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст ам кӕнӕм. Ахуыртӕ иу бон дӕр не рлӕууыдысты, цалынмӕ культурӕйы галуан ног кӕной, уӕдмӕ фӕсивӕд архайдзысты Фарныхъӕуы скъолайы. Районы администрацийы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг самал кӕндзысты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уавӕртӕ культурӕйы хӕдзарӕй цауддӕр сты, фӕлӕ районы разамынд зӕрдӕ ӕвӕры, къуылымпытӕ рӕстӕгмӕ кӕй сты. Бындурон рацарӕзты фӕстӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрбаздӕхдзысты ноггонд бӕстыхаймӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Александр Левченко, Къудухты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом кодтой зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сылгоймӕгтӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн ӕххуысы центр. Цӕрынӕн дзы ис ӕппӕт фадӕттӕ, сынтӕджытӕ, ноггуырдтӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ, сӕрмагонд техникӕ. Цӕрджытӕн кӕндзысты социалон ӕмӕ психологон ӕххуыс дӕр, уӕлдай ӕргом сылгоймӕгтӕм ӕмӕ сӕ сабитӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хихъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинад ӕнкъарын уыдон ахсджиаг сты зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сылгоймӕгтӕн. Хиуыл фӕхӕцын ӕмӕ ног хӕдзар ссарын сӕ бон уыдзӕн дӕсгай адӕмӕн. Специалисттӕ сӕ сӕйраг нысаныл нымайынц кризисон центры чи цӕра, уыдонӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын ӕмӕ сыл узӕлын, цӕмӕй сӕхи иунӕг ма ӕнкъарой. Те мамы с детьми, которые будут сюда попадать, дай бог, чтобы их было, чтобы их вообще не было. Но если они сюда попадут, я знаю, что данный коллектив окажет им безграничную заботу, и они будут знать, что они нужны. Центры ис ӕнцонвадат кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ног техникӕ, сынтӕджытӕ, хъармгӕнӕнтӕ, итутӕ, цайдантӕ, телевизортӕ, къамисӕнтӕ. Чысыл цӕрджытӕн та хъазынӕн агъуыстытӕ, семӕ архайдзысты алыхуызон специалисттӕ, фӕлтӕрджын психологтӕ, хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ медицинон хотӕ. Юристтӕ та баххуыс кӕндзысты гӕххӕттытӕ сног кӕнынӕн. Социалон кусджытӕ сбӕрӕг кӕндзысты паддзахадон фиддонтимӕ уавӕр. Центры ӕрбынат кӕнын сӕ бон у цыппар бинонтӕн. С новорожденным ребенком мы можем поместить ее сюда и здесь до полутора лет исполнения ребенку, пока она не сможет выйти на работу и обеспечивать себя и своего ребенка, она может находиться здесь. Поэтому у нас есть и коляски, и детские кроватки. Сывӕллӕттӕн хуыссӕнтӕ, коляскӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ центры ма байгом кӕндзысты хъӕугӕ дзауматӕ рӕстӕгмӕ райсыны фадат. Сӕ бон сӕ у спайда кӕнын хайады цӕрджытӕн дӕр. Ам адӕмӕн сӕ бон у сӕ цард ногӕй райдайын, фыццаджыдӕр сӕ цотимӕ ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Эти женщины имеют возможность не разлучаться со своими детьми. Ацы сылгоймӕгтӕн фадат ис сӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттимӕ ма фӕхицӕн уӕвынӕн, цӕмӕй сӕ бастдзинад хъахъхъӕд ӕрцӕуа. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сывӕллон дӕр йӕхи хуыздӕр фенкъары, йӕ мады цур куы вӕййы, уӕд. Центр республикӕйы у фыццаг сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕн ӕрбынат кӕнын кӕм ис, ахӕм ран. Специалисттӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, уӕрӕхдӕр кӕнын кӕй нӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ ахӕм фарста куы сӕвзӕра, уӕд цӕттӕ сты. Калоты Дзерассӕ, Гайты Аленӕ, Дудайты Арсен, Ирыстоны хабӕрттӕ. СНИЛС ноггуырдӕн райсыны бон ныр у ныййарджытӕн сӕхицӕн дӕр. Нал сӕ хъӕуы курдиат фыссын, хъӕугӕ документты хыгъд ӕмбырд кӕнын ӕмӕ бӕрнадмӕ цӕуын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2012 азӕй фӕдзӕхстады хыгъд алы сывӕллонӕн нысангонд ӕрцӕуы ӕнӕмӕнгӕй. ЗАГС-ы органтӕ хъӕугӕ информаци бадӕттынц социалон фонды хайӕдтӕм. Райгуырды фӕдыл ӕвдисӕндар куы снысан кӕнынц, уый фӕстӕ Афӕдзы райдианӕй байгом кодтой 2000 СНИЛС-ӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы ныййарӕджы хи кабинеты. Уый тыххӕй хъӕуы сабийы бафыссын сӕрмагонд хыгъды ӕмӕ йӕ афтӕмӕй снысан кӕндзысты сӕрмагонд номыр. Уыдзӕн дзы ноггуырды тыххӕй ӕппӕт информаци. Есть еще одна категория, это категория усыновители. По ним необходимо обратиться непосредственно в отделение Социального фонда России, потому что сведения об усыновленных детях есть только у них. При этом они предоставляют свидетельство о рождении новорожденного ребенка, либо ребенка, которого они усыновляют, а также паспорт усыновителя и необходимые правоустанавливающие документы. Глобалон диктант ирон ӕвзагӕй ныффыстой Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты цӕрджытӕ. Ацы аз ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй телеканал Осетия-Ирыстоны комкоммӕ эфиры ацыд ӕхсӕзӕм хатт. Архайджыты хсӕн Хуссар Ир, Лаба, Озрек, Турчы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм ис базонӕн, Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Зынаргъ кӕстӕр! Бинонтӕ сты дӕ фыццаг райгуырӕн бӕстӕ. 162 дзырды адӕймагӕн йӕ царды ӕнӕмӕнг хъӕугӕ чи у, уыцы фыццаджы фыццагдӕр ахстон бинонты тыххӕй. Диктанты текст равзӕрстой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Иуӕй-иу архайджытӕм зынгомау фӕкаст вазыгджын дзырдтӕ раст ныффыссын ӕмӕ ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ сывӕрын. Аланты Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Кучиты Руслан глобалон диктант фыццаг хатт ныффыста. Ӕнцон уыди, мӕнӕн зын нӕ уыди, зын ныхӕстӕ дзы ницы федтон, ӕмӕ алчидӕр куы афӕлварид йӕхи, уӕд бӕргӕ ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдаид. Фӕлӕ херабон мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг абонӕй йӕ фӕуын нӕ хъӕуы. Фыццаджыдӕр бӕрӕгбон йӕхӕдӕг алы бон дӕр ну хъуамӕ ирон ӕвзаджы бӕрӕгбона. Стӕй диктант дӕр-иу афтӕ арӕхдӕр куы апарахат кӕниккам дзыллон информацион фӕрӕзты фӕрцы, уӕд-иу, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр фадат уаид адӕмӕн сӕ ӕвзагыл бакусынмӕ, стӕй ӕркӕсынмӕ цас зонынц. Кучиты Русланимӕ иумӕ национ телеуынынады студийы диктант фыстой тэквондойӕ дунейы ӕмӕ Уӕрӕсейы ерысты уӕлахиздзау Акъоты Алан, журнал «Ногдзау-ы сӕйраг редактор Сӕлбиты Диана, Этникон зарӕггӕнӕг Тедеты Нати, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенткӕ Фидараты Дана ӕмӕ ӕркаст ирон дӕнӕзы уӕлахиздзау Джимиты Тимур. Скъоладзаумӕ текст зын нӕ фӕкаст. Уым цы дзырдтӕ уыди, цы хъуыдиӕдтӕ, уыдон мах скъолайы дӕр рацыдыстӕм ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъынимӕ ницы зыдтон, афтӕ нӕй зӕгъӕн, алцыдӕр дзы зыдтон. Мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у Хуытинаты Мария Дмитриевна, бузныг ын дӕн. Уый руаджы ӕз афтӕ хорз зонын мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ не скъолайы, окей, зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг ран ис нӕ мадӕлон ӕвзаг. Осетия-Ирыстоны комкоммӕ эфиры глобалон диктант ацыд ӕхсӕзӕм хатт. Архайджыты хсӕн Хуссар Иры цӕрджытӕ, Лаба, Озрек ӕмӕ Турчы ирӕттӕ. Акци кӕй сцымыдис кӕны, уыдоны нымӕц ӕрвылаз рӕзы. Ӕмӕ кӕд 2019 азы минмӕ ӕрдӕджы бӕрц уыдысты, уӕд фароны онг фондз хатты фӕфылдӕр сты. Текст бакаст Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Ӕмбалты Валерия. Диктант у ирон ӕвзаджы боны кадӕн мадзӕлттӕй иу. Акци мадӕлон ӕвзаг чи уарзы, уыдонӕн стыр ӕхсызгондзинад ӕрхӕссы. Хатдзӕгтӕ фенӕн уыдзӕн ахуырады регионалон министрады сайты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Туаты Валерия, Къудухты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Эхо военных лет Уӕлахизы 80 азы кадӕн конкурс сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы курдиатджын фӕсивӕдӕн. Абон офицерты хӕдзары ацыд регионалон къӕпхӕн. Мадзал расидт раззагдӕрты змӕлды цӕгатирыстойнаг хайад ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Архайджыты кар ӕхсӕзӕй дыууын фондз азы онг се ппӕт дӕр азарыдысты хӕстон зарджытӕ. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ куыд хицӕнӕй, афтӕ къордты дӕр. Хуыздӕртӕ райсдзысты лӕвӕрттӕ, фадат сын уыдзӕн сӕ зарӕг профессионалон студийы ныффыссынӕн, уыимӕ балц Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон намысы бынӕттыл. Ахӕм сфӕлдыстадон мадзал у хорз фӕрӕз. Немаловажно участие в работе воспитательного процесса, это немаловажное участие в работе патриотического воспитания, потому что они имеют возможность прикоснуться, и таким образом мы стараемся популяризировать патриотическое воспитание среди нашей молодежи. Что хочется отметить, это уровень подготовки наших участников, конкурсантов. Ираны кадджын уавӕр байгом кодтой Хетӕгкаты Къостайы бюст. Сӕрмагонд мадзалы Тегераны архайдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты делегаци. Бӕрӕгбон сбастой Къостайы ирон фӕндыры рауагъдыл 126 азы кӕй сӕххӕст, уыимӕ. Уыцы цау сси Уӕрӕсеимӕ Ираны хсӕн культурон бастдзинӕдтӕ фӕфидар кӕныны нысан. Ирон делегаци Иранӕй се мкусджытӕн балӕвар кодта ирон фӕндыры экземпляр персайнаг ӕвзагыл. Нӕ номдзыд ӕмзӕххонӕн ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой Ираны, уый фӕрцы хъӕддых кӕндзӕн дыууӕ адӕмты хсӕн хӕлардзинад дӕр. Ректора господин Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд телемост Хъалмыхъимӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд хӕлардарӕг республикӕмӕ. Нӕ студенттӕ бакастысты докладтӕ ӕмӕ радзырдтой сӕ авторон методикӕты тыххӕй. Ирон филологийы факультеты кафедрӕйы ис зонадон лаборатори. Фидӕны ахуыргӕнӕг уым бакусынц ахуыргӕнӕджы куысты ног концепцитыл ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ регионы скъолатӕн равдисынц. Студенттӕ зӕрдӕргъӕвд сты ӕмӕ уый зӕрдӕмӕ цӕуы, бафиппайдта педагогон наукӕты кандидат Майрӕмыхъуаты Фатимӕ. Ацы студентты къорд сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фӕбӕрзонддӕр кодтой, сӕ арӕхстдзинад дӕр. Уӕндондӕрӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзурдзысты ӕмӕ кусдзысты нӕхи взаджы ахуыргӕнджытимӕ, ирон взаджы ахуыргӕнджытимӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ма, ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм дӕр хӕццӕ кӕнынц нӕ методикон куыстытӕ, райгӕ сӕ сты ахуыргӕнджытӕ, арӕх нӕм вӕййы фембӕлдтытӕ нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ нӕ фӕнды дарддӕр дӕр ацы куыст кӕнын. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны кадӕн къуырийы райдианы республикӕйы цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Традицимӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хсӕн конкурс «Иры фидӕн». Ӕркасты дыккаг бон жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой Горӕтгӕрон район ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕтты сабиты курдиатӕн. Кастысты артистизм, уӕлӕдарӕс, стӕй декорацитӕ. Ӕдӕппӕтӕй мадзал архайдтой 12 рӕвдауӕндоны. Сценӕмӕ рахастой ирон адӕмы аргъӕуттӕ, уыимӕ нырыккон авторты сфӕлдыстад дӕр. Конкурс ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъомылгӕнджытӕ архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕм рӕза мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕркастытӕ, конкурстӕ стыр ахъаз сты ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Ӕмӕ макӕй бауырнӕд, чи сӕм бакӕсдзӕн, уыдонӕй ирон ӕвзагӕн йӕ фидӕн рӕсугъд нӕу, уый. Абон Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕттӕ ӕмвӕзад равдыстой, уӕллоз ӕмвӕзад, ӕмӕ мын уый дӕр ӕхсызгон у. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.